Movimentu Timor Avante fó posse ba estrutura foun Motiva iha munisípiu Ermera, foin-sa'e hamutuk na'in 41. Motiva mak movimentu ne'ebé estabelese iha tinan rua liubá, inisiativa mai husi jerasaun foun, ne'ebé lidera husi Fidelis Magalhães, ho vizaun atu halibur foin-sa'e sira, hodi prepara ba futuru rai doben Timor-Leste. Prezidente Motiva Fidelis Magalhães espera, ho estrutura Motiva foun ne'e, bele haboot no habelar liután servisu estrutura munisípiu, ba to'o iha postu no suku. Tanba importante tebes ba joven sira atu kontinua envolve an iha atividade hirak ne'ebé bele ajuda sira prepara sira di'ak liután ba futuru nasaun doben Timor-Leste. Ida-ne'e ne'e, ita akompaña, ita pela primeira vez, ita harii estrutura Motiva iha munisípiu, husi munisípiu Ermera. I iha dadeer, parte dadeer, iha semináriu ida ne'ebé maka palestrante sira maka kolega sira irmão Makara, irmão Leo, no husi Fausto, hanesan moderadór, i parte loraik ne'e harii estrutura iha munisípiu. I fiar katak depois de harii estrutura ida-ne'e, sira sei halo boot liután, halo belar liután estrutura munisípiu, ba to'o iha postu no ba iha suku. Sei halo, perdão. Sei halo iha munisípiu sira. Foin hahú mak iha Ermera, depois de hahú iha Ermera, sei halo tan iha munisípiu sira. Entaun sei komunika i kolega sira mós iha estrutura Sekretariadu Nasionál, iha komunikasaun ho kolega sira seluk, foin-sa'e sira, joven sira ne'ebé mak interesadu ou hakarak atu hola parte iha Motiva, sira iha munisípiu hotu-hotu ne'e, iha hotu ona, agora atu formalmente harii, hanesan ita halo ohin ne'e mak biban seidauk to'o. Maibé iha tempu badak, iha tempu médiu, badak no médiu nia laran, ita sei harii iha munisípiu sira hotu. Mas halo neineik-neineik. Ita la'o ansi liu tanba ita mós haree tempu, haree biban ne'ebé maka pas. Ha'u hanoin importante ba foin-sa'e sira atu kontinua envolve an iha atividade hirak ne'ebé maka hanesan produtivu, ida ne'ebé maka bele ajuda joven sira hodi prepara sira-nia an liután. Tanba foin-sa'e, ita-nia juventude ne'e mós la naruk, ninia durasaun badak hela. Ne'ebé depende ba ita atu aproveita ita-nia juventude ne'e ka lae. Ne'ebé ha'u fiar katak ho inisiativa barbarak ne'ebé maka iha Timor, ne'ebé maka ninia karakter hanesan pozitivu, bele kontribui para hodi kapasita liu foin-sa'e sira. Enkuantu koordenadór estrutura Motiva Munisípiu Ermera, Agostinho Soares, sente kontente tanba bele hola parte iha estrutura foun Motiva, no prontu atu simu knaar ho responsabilidade hodi hala'o atividade tuir vizaun. Prosesu ne'e ami ezekuta de'it. Ezekuta de'it tuir saida maka parte sira hanesan ezekutivu nasionál ne'e fó ami prontu harus servisu. Aleinde ne'e mós, ami la'ós ba partisipa ne'e hanesan buka oportunidade lae. Partisipa ne'e para atu aprende ho evolusaun ida agora daudaun, ita-nia rai ida-ne'e rasik, hasoru ema barak ke kritika de'it, maibé la iha desizaun analítika ida. Karik ita atu lori rai ida-ne'e ba oin presiza saida. Entaun, husi envolvimentu, movimentu, atu aprende oinsá bele halibur joven sira para kontribui ho ideia konstrutivu ba rai ida-ne'e. Ita la'ós atu lori ita-nia an ba ne'ebá para atu envolve ho ita-nia oportunidade lae, ne'e faze aprende. Aprende. Oke, oke. Ami-nia prezensa, ami semua sai simu tomada de posse, sai estrutura Motiva. Ida-ne'e, ami-nia hakarak rasik. Tanba ema barak loos maka iha ideia diferensa. Maibé husi ida-ne'e rasik, ami haree no rona katak husi Motiva ne'e iha prinsipál diferensa. Ne'ebé maka ami haree, entaun, tanba ne'e mak ohin ami-nia estrutura ami estabelese hodi hetan tomada de posse. Signifika katak ita-boot sira prontu ona atu hala'o atividade ne'e? Prontu. Kuandu simu ona iha responsabilidade. Responsabilidade ne'e mak halo maka ami tenke tuir desizaun sira ne'ebé maka husi natureza maka. No totál membru Motiva ne'ebé estabelese iha munisípiu Ermera hamutuk 41, kompostu husi mane 26, no feto na'in 13, enkuantu membru Motiva iha nasionál hamutuk 100 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.